Олох үөһүгэр биэриим үтүө киһиннэн. Бүгүн сэтинньи онус күнэ. Бүгүн ис дьыала орган үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыктара. Онон бүгүҥҥү биһиги студиябыт ыалдьыттара полиция үлэһиттэрэ. Дьэ бастатан туран мин эһигини бука барыгытын бу айар бөлөхпүт аатыттан уонна национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр компания аатыттан полиция үлэһиттэрин күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна күҥҥүт хайдах ааста? Арааһа хасыадаттан үлэ булу. Үлэлээтигит ту? Үлэлээн Күнү быһа ма кэлиит ту? Арассыадаттан үлэ. Оттон бырааһынньык Төһө да бырааһынньык дьаһаллара буолбутун буоллулар иһин ду? бир хин бир харасырдаттан үлэттэн хааланар барыта. Эҕэрдэ Двойне концерт үлэлиир буоллахпыт икки төгүл. 5 часка бүгүн буолбута. Онно барыларын эҕэрдэлээннэр министрдэр, главабыт республика тиийэн эҕэрдэлээн. Ил Дархан кэлэһэртэ. Да, Ил Түмэн правительствота эмиэ кэлиннэр эмиэ эҕэрдэлээн бардылар. Эбэтти. Те уонна бастатан туран маннык ыйытардаахпын. Это эһиги арааһа бары бу полиция буола илигинэ милиция даҕаны кэлбит буолуохтааххыт. Милиция идэтэ дьэ эһигини тугунан абылаата? Туох санааттан хайдах эһиги бу милицияҕа тиийэн кэлбиккит үлэҕит үлэлии? Чэ, бастаан Александр этири. Армияттан тоҕун сыллаахха кэлэн бараммын милиция диэни уже билэр этим. Онтон мин одноклассниктарым барыта милиция киирбиттэрэ. Ону буоллаҕына көрдөһүү бөҕөтө буолбуттара. Биһим баччаларбыт диэн, эн өссө тиийбэккин диэн. Оннотон мин кыра сылдьан киинэлэри көрөр этим. Оннук ко мне Мухтар диэн киинэлэри. Ол иһин онтон бандиттар утары киси закону кэспит тутарга диэн. Ол иһин бараммын сразу баран заявление суруйбутум. Уонна заявление суруйан бараммын комиссиябын ааһан бараммын сразу миин принимайдаабыттара. Ол ата эн туох табаарыстарыҥ күөттээн биэрэннэр уонна оттон ти оччолорго били идеология этэ дии милиция үлэһитэ диэн маннык кыахтаах күүстээх киһи диэн урут да урут урут милиция диэн олох бочуоттаах киһи диэн этэ олох Оннук кэмигэр кэллэҕиҥ. Киэн туттаҕына. Онтон Баһылай хайдах кэм? Василийан хайдах Формалаах киһини көрдөххүнэ оттон бирээмэ чиккэс гына түһэҕин. Холобура мин бу ГАИга үлэлии киирбитим диэн эмиэ бэйэм оттон техникалаах этим. Бэйэҥ суоппар этиҥ. Бэйэм оттон Оттон ыытар этиҥ бэйэм мас чааһынай массыыналаах этим буолла. Ну ГАИлары көрдөхпүнэ олох Уопсайынан суолга убаастыы көрөр этим гейлары. Көрдөхпүнэ олох чиккэйэн тон суол быраабылатын чиккэччи тутуһан иһэҕин. Уонна хин мечтайдыыр этим дьэ бу гаи буолбут киһи диэн. Уонна дьэ холонон көрбүтүм киирдээн холонон көрөн бараммын бу үлэлии киирбитим. Это Татьяна? Холобура, дьахтар киһи буоларым быһыытынан Мин онно хойут киирбитим, отуппун ахан бараммын. Оҕо сылдьаммын иһин мечтайдыыр буоллаҕым дии. Ыал улахан оҕото буоламмын аны бэйэм наһаа бойобуой эгин этим. Улахан кыыс-кыыс курдук буотах этим. Больной барбаанан дьарыктанар, армрестлингэ дьарыктанар, барыта тяжелый вид спорта, барыта дьээдьэлэри кытта тэбистэгэ адьыһадьар этим. Вот, ол иһин миигин наар олох эр киһи курдук көрөллөр. Вот, онтон быраатым Бысыев Женя Евгений кини баллан туохха милиция үөрэҕэр киирдэ. Ой, наһам сырдым. Ынырыктык ымсырдым, олох кини киирдэ, тоҕо мен халан хааллым дии санаатым. Онтон аны күтүөтүм эмиэ блин майор в отставке, эбиэ милициянан бардаҕа дии. Эмиэ кини эмиэ милиция. Наһаа үчүгэйдэр мин көрдөхпүн ынырык бэрээдэктээхтэр барыта честь бочуот олох үрдүөр сылдьаллар. Ээ бин эмиэ хананным онно. Ыллым даҕаны киирэн хааллым. Ылымаары гынаннар хордоннулар аҕай. Ону спортсменнары эмиэ ылбаккыт дуо дии-диибин ыламмын олох отдел кадров отдел кадров аанын олох хатыйан баран турабын онно. Онон туохтаах настырнай диэн ылбыттара. То Виктор хайдах халюкин? Мен оскуола үөрэнэ уже хеттис ахсыс класска уже толкуйданар этим милиция киирем диэн. Онтон буллаҕына бу Татьяна Бысыа Женин биир үөрэх үөрэммиппит. Бэбэ туруката мисер балахат. Оттон биһи билистибит, а Женяны бииргэ үөрэнэппит. Онтон ол үөрэҕэ бүтэрэммин следствие орган следствие киирбитим. Онтон иккитинчи уонтан онно үлэлии дьон Сөп. Эһиги уолаттар хайдах элбиккитий дьэ? Ким эрэ сүбэлээтэ дуу, эмиэ бэйэҕэ титийдик дьону батыһан дуу? Эбитэ ханны да барара хуох киһи онно кэлэр этэ. Ол хаҕын оннук диэн хуох этэ. Холор мин бэйэм армияттан кэлэн бараммын эмиэ армияттан били урут сэбиэскэй союз саҕана улааппыт буоламмын эмиэ наар киинэлэр игин үчүгэй баҕайы военнай киин военнай буолуохпун баҕарар этим бастаан. Ол мин тугум били баҕа санаам туолбаккаттан кэккэ оннук биричиинэлэр бааллар буолан онтон ити армияҕа дьаарымын хананнаҕым дии маннык туох баар бит ааха үлэлии киириэхпин хөбөбүт диэн үлэлии киирэр кыах баар эбит диэн мин армия кэнниттэн кэлэн бараммын 93 сыллаахха биһиэхэ ити этэрээппит 1 апреля тэриллибитэ ону хаһыакка аахпытым маннык этэрээт баар эбит диэммин Онтон араас ол 94 сыллаахха киирбэтэҕим, үс сыл үлэлии түһэн баран 97 сыллаахха киирбитим. Киирэммин ОМОН-ҥа барабын диэн отой сыаллана Олох целенаправленно онно киирэбин диэммин үс сылы быһа бараммын комиссия үһүс төгүлбүттэн ааһаммын олох дьаныһан туран киирбитим. Онно ол киирбиппиттэн бу үлэлии сылдьабын онуоха. Александр, хайдах хайдах? Мин армия Сылдьаммын толкуй киириэн эрдээ буолуо. Кыра эрдэхпинэ оттон эмиэ бары оонньуулларын курдук оонньуур этим там. Сэрии, эккирэтээһин, там, тутааһын. Армия кэнниттэн кэлэн бараммын отдел неведомственной охраны Аммастан киирбитим. Онтон балтараа сыл курдук үлэлээн баран ОМОН-ҥа Набор буолбут дии. Кыайан барабын духовто диэммин тиийэн туох рапорт суруйан хайаан көрдөһөн ону хата оччолорго бастакы компания буола турар буолан туох киһи хамныыр элбэх этэ. Ким эрэ кэлэр, ким эрэ барар. Ол онно ол кэмҥэ түбэһэн хаалбыт буоламмын киирэн хаалдым. Киирэн хаалдым быдан туох боростуой соҕустук түбэспитим оннук. Аттан Игорь? Мин булааны милиция киирбитим диэн аҕабар баһыыба диэхпин баҕарарым. Кини улаана оскуолаҕа дьон бойнурук этэ. Ол иһин маннык байыаннайдарга эн сыһыанналаах. Ол иһин көрөммүн байыаннайдарын адьака убаастыыр этим. Онто үөрэхпин бүтэрэрим хаҕана дьиҥинэ мин физико-техническэй бүтэрдээмдэ. Бүтэриэхпинэ аҕам кэлэн баран милиция набор буола турар. Борбалаан көрбөккүн да диэбит. Кыра дьон байыаннайын булуохун баҕарар этим диде. Толкуйдаан бараммын биир-икки күн толкуйдааммытым баран документ биэрбитим. ВВК-ны ааспытым, врачебный комиссияны. Того день эбитэ үлүнээн үлэлиир Онтон саамай эдэр үлэһиккит Уйбаан Белолюбский. Аха, тоҕо диэтэххинэ кини биир эрэ биир эрэ буолан дии үлэлээбит. Быйыл саҥа киирдиҥ аха. Дьэ хайдах кэллиҥин полицияҕа? Онтон мин туох бу полицияҕа кэлиэм иннинэ наркоконтрольга үлэлээбитим спецназ отделыгар байыаһынан уонча сыл үлэлээбитим. Ону бу сэнэн погоннаах идэни салгыы үлэлииргэ диэн баарынан бу полицияҕа кэлэн быйылгыттан үлэлиир. Сөп. Дьэ биһиги буоллана полиция үлэтин туһунан дьонтон ыйыталастыбыт. Ким хайдах ыаналыырый, полиция хайдах үлэлиирий бу күҥҥэ диэммит ыйыталастыбыт. Онуоха дьэ дьоннор эппиэттээтилэр. Уонна биһиги сөҕүөхпүт иһин биир даҕаны киһи куһаҕан диэн мөкү диэн сыана биэрбэтэ. Бары үчүгэй диэтилэр, тубуста диэтилэр. Дьэ көрүөхайыҥ эрэ ону. Эн санааҕар төһө уларыйда бу полиция үлэтэ? Хайдах айан, хайдах сыананы биэриэҥ этэй? Мин олох үчүгэй дии саныыбын. Уруккутааҕар олох эрэллээхтик сылдьабыт ханна барытыгар. Тоҕо диэтэххэ биһиги тулабытыгар биһигини көмүскээччилэр анаҥаччылар бааллар диэммит. Кэнники тупсан иһэр диэн көрөбүн. Үрдүк, үрдүктүк сыаналыыбын аһаа. Антон үлэлэрэ билигин тупсубут. Наһанаабат. Полиция биһи куораппытыгар үчүгэй дии саныыбын уонна холобур кинилэр бааллар буолан иһэн биһиги преступлениеларбыт куоракка аҕыйахтар. Атын региону кытта холоотоххуна биһи Сахабыт сиригэр буруйдар кэһиилэр аҕыйахтар. Технический өттүнэн барытын тупсубут яһынан байдылар. Особенно доктор өшөдүгүлүллэ, гаилар өшөдүгүлүллэ. Барыта астара биирдэ улаана массыынаҕын угоннаабыттара. Онно харазы таварсыба элбиппэ харазы тутан аҕас 5 минута буолбата хара туттараччытын албыттара. Оторутааҕыта телевизорга истибитим полицияҕа үлэлиир биир киһи Арассыйа бастыҥ полиция үлэһитэ буоларын туһунан суруйбуттара. Ону санаатахпына билигин. Уонна үгүс дьон хайдах эрэ полицияҕа итэҕэйэр, үөрэ-көтө кинилэри көрсөн көмөлөһүннэрэр буоллулар. Эн оччо полицияҕа эрэнэр буоллаҕыҥ? Хайдах эрэ эрэнэбин. Тоҕо диэтэххинэ, милиция меня бережет. Дьэ көрбүккэ курдук, дьон полиция үлэтэ тубуста диэн этэр. Уруккуну кытта тэҥнээн көрдөххө буолуохта. Дьэ эһиги санааҕытыгар бу үлэ тупсубута туохтан буолуо дии саныыгыт? Туох эрэ уларыйыы барда дуу, эбэтэр искитигэр бэрээдэк күүһүрдэ дуу? Ити туохтан тупсубута буолуо диэн эһиги саныыгыт? Бэйэҕит үлэлиир дьон. Онтон бастакынан туран Биһи ити с милиции на полиция көспүппүт законмут биһине уларыйда. Федеральный закон биһиэхэ. Федеральный закон о полиции уларыйды. Хаҥа буолла. Онтукайбытын билигин тупсаран, үөрэтэн бары билэн. Уонна закон граждан били дьоннору биһиги били вызовтарын обслуживайдырбытыгар билигин олох хайаан даҕаны ону обслуживайдыахтаахпыт. Уонна Олох киһилии сыһыаннар билигин оннук туохпут. Ону билигин сокуоҥҥут оннук ирдиир. Да, оннук ирдиир уонна требованиебыт оннук биһиэнэ билигин. Итини кытта сөбүлэһэҕин? Өссө атын туох эрэ төрүөт эмиэ баар дуо? Уонна улаана билигин ити хаҥас хокуо киирэн булаана туох олохтоохтор ити нэһилиэнньэ мнениетын били сыаналааһын диэн баар. Именно полиция били туох оценка деятельности диэн курдук бар. Ол иһин буолан эти холуур көрөллөр били. Төһөнөн үчүгдүк сыһыаналлар милиция, полиция то есть Ону оччонон үчүгэй диэбит курдук холуур. Ол сыананы хайдах хомуйаллары кинилэр? Онтон Вопрос оҥороллор биһи курдук. Дежурнай частарга бар. Холуур эти анкета инкруктар баалар, ону толорон бараннар эти почтовый ящикка хаалдыраллар. Или опциянан били көрөллөр. Төһө үҥсүү киирэри били милиция үлэһиттэригэр аҕыйах туу элбэх туу диэн онон ыһыналаан көрөллөр. Онно эти интернет сайтка онно манна эти доктор баалар холобур дьоннор үҥсэллэр хайыыллар дьону оны тэннэн көрөллөр. Сөп. Ол ата чугас буолбут. Дьон ханаатын үөрэтэллэр, ырыталлар уонна онон салайтаран үлэлииллэр. Уонна бу кэнники дьон полицияҕа көмөлөһөөһүнэ элбээтэ. Холобура, итирик туруктаах хуоппары көрдөхтөрүнэ сразу кайыгарийээн иҥин биллэрэллэр. Усунна ити статистика урукку тугу кытары тэҥнээтэххэ элбэх билигин. Ол аата дьон өйө-санаата эмиэ уһугуннаҕа дии. Дьон өйө-санаата Бэрэдэктээх буолуохтаахпыт, бэрэдэк киһи уохтаахпыт диэн иһин холобура эмиэ Дьон санаата уһуктуута диэн холобура бу со стороны сотрудниктар өттүлэриттэн кинилэр өттүлэригэр күүстээх үлэ барарын билэннэр кинилэр эмиэ утары баран көмөлөһөллөр. Көмөлөһөллөр. Сөп. Мин оттон бу дьоммун билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу көрөөччүлэргэ холобура бу полиция лейтенант Александр Скрябин да? Старший лейтенант. Старший лейтенант. Ага. Мин туох диэтим лейтенант диэтим. Старший лейтенант. Звание чыта турар эбит. Эн милицияҕа 1991 сыллаахтан үлэлиигин. Аха. Уонна билигин патрульный сулууспа батальонун взводун командирын солбуйааччыгын. Хотугу Кавказка командировкаҕа хаста да сылдьыбыккынан эн сыаналанаҕын, сыаналанар үлэһиккин. Дьэ ол эрэн бу за мужество и гуманизм диэн бэлиэлээххин көрдөр эрэ. Бу Дьэ ити бэлиэ хантан кэллэ, туох иһин биэрдилэр? Ааты да үчүгэй эбэтти, за мужество и гуманизм диэн. Биһиэхэ МВД уонна внутренние войскаларга ассоциация это, ассоциация ветеранов боевых действий диэн бар Россия диэн. Онно бу Хабаровскайга былырыын бараммын чиэскэ тиксэммин Хабаровскайга баран бу, бу медали ылбытым. Онно Дальний Востоктар Дальний Восток буолла. Онно ол элбэх регионтан кэлбиттэр, оттон куораттан, бөһүөлэктэн барытыттан. Онно онно почти били полициялар Онно тугу гыммыттарын, оҕону ууттан баһаабыттарын, уоттан баһаабыттарын, үлэлэринэн көрөннөр ити барытын Эн эмиэ оҕону ууттан быһаан тураҕын. Ити 2012 сыллаахха этэ дии. 13 сыллаах. 13 сыллаахха муус устарга. Ол муус устарга хайдах уу баар буолан хаалбыт? Мен ону кэнитээбит. Отон апрель Онно били, били кыһын атаарыы буолбута. Ол кыһын атаарыыларыгар били Сайсар күөлүгэр хаар күдьүүттэр этэ үөһэ. Ол тула талааннаабыт этэ. Тааннаабыт. Тааннаабыт этэ. Ол онно ол онно биһи мин үлэлиир там дии. Масынанан старший наряда. Онно үлэлиир тахпына вызов буолбута биһиэхэ. Биир вызовтан биир вызовка бардахпыт дии. Ол биир итирикпитин тута турдахпытына биһиэхэ рациянан эппиттэрэ Сайсар күөлүгэр оҕо ууга тимирэ турар диэн. Ону биһи ити хайыхпыт биһи оҕону быыһыыр сразу онно барар буоллахпыт. Үс мүнүүтэнэн онно тиийбиппит сразу. Онно буоллаҕына ким да суох этэ. Уонна түөтэлээх, түөтэ сылдьар этэ. Ыттаах хаһытыы-хаһытыы. Оттон көмөлөһүн диэн дьоннору иһин ыҥырар этэ. Онно мин сразу биһи үс этибит масыына. Онно мин сразу сүүрэн тиийбитим. Онно ол кыра кыыс ал биэс саастаах. Биэс саас алтата да. Кыра оҕо ынчайан баран били олох ити туох талааннаабыт хаар ортотугар олорор этэ. Ууга түһэн баран. Оттон брата рядом бар этэ. Брата үс үс саастаах этэ. Ону мен биһи сразу толкуйдаан түспүппүт. Мин киирэн көрөрүм аамастаан ону миэхэ олох аннан этэ манна. Ол иһин мин хаптаһын буламмын трос массыына троһун буламмыт Да, бартын оҥорон бараммыт киниэхэ ыыппыппыт. Ону ыһыппыта, ону хаптаһыҥа. Ону ону сразу таһааран бараммыт, мин көтөҕөн ылан бараммын, соммун уһуламмын, кинини массыына бараммын ириэрэ. Уонна онтон сразу скорая ыҥырбыппыт. Уонна ол скорая кэлэн үчүгэй баайт көрбүтэ. Барытын отун пока итиитигэр итиитигэр биллибэт буолла. Ол иһин биһи аһа скорайга ылан биэрбиппит. Ол оҕоҥ аатын билэҕин дуо? О, уже Олеся диэн этэ дуо? Олеся диэн. А, Олеся диэн этэ. Кыра кыз. Чэ, билигин хастааҕа буолуой кини? Билигин Хеттэлээх, уже оскуола бардаҕа дии. Хеттэлээх, оскуола барыахтаах этэ. Оскуолаҕа тоболлаха буолуо. Аха. Сеп, онтон дьэ Василий Руфов, эн ГАИ үлэһитэҕин? Аха, уонна оттон эмиэ ити икки эн 2012 сылга эмиэ муус устар ыйга эбит. Дьону уоттан быыһаан туран. О, бу быйыл. Быйыл. Э, быйыл ити? Быйыл. Быйыл. Ити хас түүн это киэһэ Симен а үлүбэр сылдьан Симен битиэр сылдьан напарникпынаан хассырда биэс саҕана ол патруллуур суолбут проспект Ленина этэ. Ону ити хассырдары туох аттытынан Европа клуб аттытынан баран иһэн арай напарнигым көрөн хай ол туох буруону буруо көрдүм уонна хасырдаттан туох мусоруну матаасүттэрэ хапкар буруону ону баран көрүөххэ диэн буолла баран көрбүппүт арай да ити били бараактар тураллар диэн икки этээстээх мас дьиэлэр ох биир этээстээх бараактар ону ол аттыга сыһыары гараж туппуттар этэ ол гаражтара умайан багдайа турар этэ онтон уже дьиэҕэ киирбитэ ону ол Ойон уже дежурный чааска биллэрэн, баһааннайдары ыҥыттаран, уже напарникпынаан дьиэлэри, дьиэлэри тоҥсуйан уже Онтон ол били чугас сытар, э, чугас умайа турар дьиэтигэр ыстанан киирбитим арай буруо туох да көстүбэт, тоҥхойон арай чүөчэ ыһыытыыр. Ону лабиринт курдук дьиэ аатар. Киирэн муромун хосторго кириэн көрө сатаатым туох да суох. Арай туох хос көстөнөн түспүтүм маҥан туох эрэ сытар. Көрбүтүм эмээххин оҕону кууһан баран сытар эбит ыһыытыы-ыһыытыы. Ону туман э, буруо булла. Аны оҕону ылаһатыыбын биэрбэт. Ону туох хараба хамай таатар эмээххини кыайарын ибин диэммин. Иккиэннэрин көтөҕөн таһаардым. Оҕону күүспүнэн быдьаан ыллым. Аны сыгынньах оҕо сүүрэн таххаммын массыынаҕа уктум. Онтон эмээххини хайдах таһаарарым буоллар диэн хайдах хаалаалый киирэ ааллым. Аха, чэ тохтор баһылай. Билигин реклама тохтуохпут, онтон дьэ хайда быыһаабыккыный? Ол кырдьаҕас киһини ол туһунан биһиги реклама кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги экрантан ханна да барымаҥ. Кэпсэтиибит саамай интэриэһинэй түгэнигэр кэллибит. Хайда быыһаабыттарын ону дьэ билиэхпит. Күндү көрөөччүлэр, олох үөһүгэр биэриигэ бүгүн биһиэхэ полиция үлэһиттэрэ кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Дьэ, полиция капитана Василий Руфов биһиэхэ уоттан хайдах быыһаабыт, дьону быыһаабытын кэпсии олорор. Онно хаамай дьэ интэриэһинэй түгэнигэр кэллибит. Оҕону эн таһаардыҥ, ол кэнниттэн? Онтон ол киирэн эмээххини таһаарарбар хата дьиэҕэ киирдим. Ону хоско киирэн истэхпинэ хата үчүгэй диэн утары сыыллан иһэр этэ. Ити эн иккистээн киирдиҥ, оҕону Иккистээн киирдим, аха. Иккистээн киирэн хата үчүгэй диэн утары сыыллан иһэр этэ. Ону хаба тардан ыламмын нэһиилэ соһон таһаараммын аны төттөрү киирээри гынар ыта хаалан хаалбыт этэ. Ол дьиэ иһигэр. Ону төттөрү киирдээнэ таххыбат буолла. Ол иһин дьэ хара күүспүнэн соһон киллэрим, массыынаҕа киллэрдим. Төһө ыйааһыннаах этэй? Оо, ыарахан, ыарахан буолла. Нэһиилэ хата ол бириэмэҕэ напарнигым ол сыста турар дьиэлэртэн ол дьону уһугуннартаан хата дьоннор уһуктубуттара уонна баһааннай чаастар уже Хата ким да эмсэҕэлээбэтэҕэ. То полностью умайбыт ол гараж иһигэр ол массыына умайбыт этэ. Ну, дьиэлэрэ. Сөп. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар истиэҕиҥ. Алло. Алло, истэбит. Дороба. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Мин бу бүгүҥҥү быһа эфирынан туһанаммын диир курдук бу манна баар бары полиция офицердарын итиитик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна бу Алексей Александр Скрябины, Василий Руфовы, Игорь Ефремовы ырда барыларын да манна баар дьоннор иһин үксүлэрин бары бу биллиилээх биһиэхэ Саха иһитигэр биһиги ис дьыала органнарыгар биллиилээх дьоннор кэлэн олороллор диэхпин баҕарабын. Кинилэри барыларын итиитик истинник эҕэрдэлиибин биһиги бу профессиональнай бырааһынньыкпытынан. Баҕар миигин билбиттэрэ буолуо, мин бу хорох-хорохтор үөрэппитим. Бу учебнай центрга уже килэрдиэхэ үөрэнэн бары барбыт оҕолор. Эн ким диэн ааттааххыный? Валентина Алексеева диэммин. Валентина Алексеева. Биллилэр. Махтал, эриэн кэлбиккэр. Сеп, мин бу аныгыскы ыалдьыппын Татьяна Бысыеваны билиһиннэриэхпин баҕарабын. Татьяна буоллаҕына юстиция младшай лейтенана, Селестиэлиир управление следователэ. Кини икки оҕо тапталлаах ийэтэ. Уонна дьэ бу следователь үлэтэ олус умсугутуулаах дииллэр, ол гынан баран наһаа уустук. Наһаа уустук дииллэр сөп. Холобура, чахчы ити эр киһиэхэ аналлаах үлэ дииллэр ону эн төһө ыарырҕатаҕын? Оттон МВД-га үлэ вообще барыта уустук. Ханна даҕаны чэпчэки буолуо дии санаабаппын. Мин манна кэлэрбэр уже билэр этим, ыараханын үлэһин, ыарахан диидибин олорон хаалбаппын. МВД үлэлиир түөчэлэр в основном кинилэр ынырык боевой, ынырык күүстээх харахтардаах түөчэлэр. Инне диэммин бэйэм лично оннук мнениелээхпин. Оттон бу дьахтар киһиҥин диэ маннык чэпчэтэр иҥин туохтар бааллар дуо эбэтэр барылары биир курдук сыһыаннааллар? Барыларыгар биирдик сыһыаннаһаллар. У нас нет мужчин и женщин. Мы все полицейские. Оннук оннук девизтээхпит. Оҕолоргуттан полиция идэтин баһылыан баҕалаах оҕо баар да ити Ох, мин оҕолорум миигин көрдөхтөрө дии төһөлөөх маамалара күннэри-түннэри сүүрэр, тревога буолун тревога. Мин строевой подразделениеҕа хэттэ хылы быһаарыттым үлэһин. Бэккэ диэн билэллэр, хайдах үлэтин, хайдах ыараханын, маамалара кэлэр да уһуллан хаалар игин аратардыгар. Олох күүспүн ылларааччыбын, конечно. Ол иһин кыыһым балерина, хореографическай колледжка үөрэнэр. Уолум баллаҕына бу бу күннэргэ армия барда. Билигин жетер бар, но четверге уже көтөр. Вот, ол иһин, ну вообще уолум туох военный линияттан хаалыан баҕарар. Онно ханнара военный үөрэххэ хааламмын үөрэниэм, военный буолуом этэ диэн оннук баҕа санаалаах. Тонна табыллыбатааны кэллэххинэ тут следствие киириэн баллаады диэн оннук направленияланан сылдьар. Татьяна буоллааны дьэ күүскүнэн кыаххынан орто баайылаҕар киһи кыайтарбат буолуохтааххын дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу хара баттаһыытыгар норуоттар оонньууларын үс төгүллээх чемпионкатаҕын. Көҥүл тустууга разрядтааххын, пауэрлифтинынан, гиирэннэн эмиэ дьарыктаммытыҥ. Дьарыктана. Онон тун чахчы маннык эт хаан өттүнэн бэлэмнээх эрэ киһи эр дьоннору кытта тэҥ туруулаһар буоллаҕа Оттон, конечно, ну, үлэһин ол физкультурабын игин барытын үчүгдүк туттарамын үлэһин киирдэҕим ди. Айначы бу хайдах ылыахтар этэй? Ол дьахталлар ылбаппыт диилэр аккасты турар бириэмэлэригэр кэлэн мен анньыһан киирбитим. Сөп. Эн аттыгар юстиция капитана Виктор Турантаев олорор, Селестиэлир управление старший следователя. Кини эмиэ боксаҕа бастакы разрядтаах. Дьэ, Виктор, эн бу следователь үлэтэ диэн наһаа маннык романтика диэн биһиэҕэ кэпсииллэр этэ, эбиэскэ хойуссаҕына. Чахчы оннуктуу эбэтэр отой хара үлэ дуу? Киһи хараҕын өрө көрбөт. Киһи хара оннук үчүлүгэр диэбит үлэтэ буолла. Биир. Үлэ барыта үчүгэй. Киһи барыта санаатынан хайдах үлэлиириттэн тутулуктаах. Киһи санаата, уопсай бэйэтэ санаата буолла. А так тууруттан көрөҥҥүн, конечно, туура романтика да диэххэ сөп. Ыарахан үлэ диэххэ сөп. Киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Онно саамай өттө үөрэргит диэн эһиэнэ бу дьыаланы бүтэрэн һуукка ыытаргыт буолла да? Хаамай эһиги үлэҕит түмүгэ эбэтэр туохту? Түмүкпүтүгэр это дело буоллаҕына суукка ыытабыт. Онтон онно уже судья приговор таһаарар дьыалабытынан. Хомуллубут доказательстволарын. Үлэ ровно хөпкө барбыт буоллаҕына эһиги үөрэҕит. Үөрэр буоллахпыт дии. Именно доказательство хомуйар Оччоно суут игин тугун уурааҕын иҥин эһигин тириэргии буоллахаччы хайдах барбытын, ким хайдах түмүктээх. Ким биир эһиги үлэҕит түмүгэ тахсар буоллаа дии. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар истиэҕиҥ. Алло. Алло. Истэбит, аха. Дорообо. Бу түгэнин түһэнэн туһанаммын мин студияҕа кэлбит. Здравствуйте. Дорообо. Истэбит. Бу Дьокуускай куораттан Мария Афанасьевна диэн тиийэн кэллим. Студияҕа мустубут полиция үлэһиттэрин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бырааһынньыктарынан. Махтал. Үлэлэригэр, олохторугар дьолу-саргыны баҕарабын. Уонна түгэнин туһанаммын Василий Руфовы ис сүрэхпиттэн баһыылалыыбын. Хаһан эрэ 2008 сыллаах быһыылааҕа мин сиэммин эмиэ быыһаан турар. Мин бэйэм ГИБДД-гэ наемнайынан үлэлээбитим. Ол үлэлиир кэммэр сиэним даачаттан тахсан барбытын кини олох дайыыга чугаһаабытын, туох хатын үрэхтэн бүлүүгэ чугаһаабытын булан ылан даачабытыгар аҕалбыта. Онон Васяҕа дьиэ кэргэнигэр дьолу, саргыны, доруобай буол, аадыы уол үлэтигэр Эрийэн кэлбиккэр махтал. Василий, ону өйдүүгүн дуу? Өйдөөн, өйдөөн. Сепчүттү уонна бу ис дьыала министерствотын саамай киэн туттар халаатынан ОМОН буолар. Бу ОМОН оперативнай взводун командира полиция майора Алексей Иванов кэлэн олорор уонна оперативнай взвод инструктора полиция старший прапорщик Александр Сотников биһиэхэ кэлэн олороллор. Дьэ иккиэн Российскай Федерация президенин ыйааҕынан «За заслуги перед Отечеством» орден икки степеннээх кавалердара. Хоту Кавказка элбэхтэ командировкаламмыт дьон дьэ чахчы онно киһи уйана-хатана биллэр сирэ буоллаҕа. Эһиити командировкаҕытыгар бардаххытына онон доҕор санна диэн, бу өйөһүү, өйдөһүү диэн чахчы эһиги эккитинэн биллэр буоллаххыт. Ол доҕор диэн Северный Кавказка командировка диэн буолбатах. Уопсайынан бу биһи олохпутугар эмиэ холобур биһиги олоннор бараммыт бииргэ сылдьыбаппыт. Манна үлэбитигэр, үлэбит быыһыгар дьоннорбутун кытта, кэргэннэрбитин, оҕолорбутун кытта эмиэ элбэхтик алтыһабыт. Оттон хаамайыттан кырдьык киһи доҕоро атаһа оттон ити эпик курдук Северный Кавказ буолбатах, любой командировка болар биһиэхэ манна даҕаны холобур республика даҕаны элбэхтик сылдьабыт атын районнарга атын субъектарга Россия Российская Федерациятын субъектарыгар эмиэ командировка сылдьабыт ол Северный Кавказ буолбатах дьэ этиллибитин курдук онно дьэ киһи үчүгэй хаачыстыбата таххар эбэһээтиннэ киһи бэйэ-бэйэтигэр көмөлөһөн эдэр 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 оҕолорго эдэр эдэр хаҥа кэлбит уолаттарга бастакы командировкалаахтарга сүбэлээн ол оннук поколениеттан поколение баран иһэр. Дойдугутун төһө ахтаҕыт дьиэти командировкаларга сылдьаҥҥыт? Тон дойду ахтылҕана диэн холуон мин бу киһи быһыытынан буоларым быһыытынан тохто дойду ахтылҕана диэн ол Мин ол Дьокуускай эрэ куораппын буолбатах, холобур, төрөөбүт улууспун, дойдубун, дэриэбинэбин, бэйэм дьоммун-сэргэбин ахтыы да диэн ынырык күүстээх. Оҕолорбун, кэргэммин, командировкаҕа сылдьан кырдьык киһи ити бу коллегаларым этэллэрин курдук мечтайдаан диэбит курдук да конечно оннук эмиэ түгэннэр бааллар киһи оттон утуйаары сытан иһин көрөн бу аҕыйах биир ыйынан дьиэбэр барабын, хас эрэ күн хаалла диэн итинник моменнар бааллар. Киһи ырааттаҕына ордук күндүтүк саныыр дииллэр баар бэйэтин дьонун, сэргэтин, дойдутун. Дьэ холураах тылҕаҥҥыты хайдах таһаараҕытый? Бэйбээтин кытта кэпсэт да кэпсэт буолаҕыт туу, ыллыыгыт туу, хайдах хайдах таһараҕыт Биһиэхэ эмоционально. Арааһынай дьоннор үлэлииллэр. Ол биһиги именно бу омуон буолла даҕаны ол эбэһээтиннэ оннук маннык качестволаах буолуохтаах диэн буолбатах холобур островой да өттүгэр, физическэй да өттүгэр диэн буолбатах. Атын-атын араас-араас дьоннор кэлэллэр. Ким эрэ ырыаһыт, ким эрэ үҥкүүһүт. Арааһына дьон оны биһиэхэ холобур командировкаҕа да бардахпытына биһи ол иһин биир барыта үчүгэй баатык ааһар, ол быһыгар онно да бараммыт биһи күрэхтэһии да баар, культурно-массовай да өттүнэн күрэхтэһии, ырыа конкурса, оннук маннык элбэх баҕайы буолар. Дьэ ордук ханнык ырыаны иһиттэххитинэ бу дьиэтиэ баран кэлбит курдук аҕаты? Ханнык ырыалар хаамай эһиэхэ Хахалыттан биһиги интон хаамай мин бэйэм холобур убаастыыр ырыаһытым ити Аскалон Павлов буолар хэм биһигини ити тугун билиҥҥи билигин урут буоллаҕына кассета диска диэн буолар это билигин буоллаҕына киһи флешкалаах буолла даҕаны хаар диска диэбит ханна баар хайдах баар хантан баҕар интернеккэ киһи хачайдаан ылар. Ата Александр ханнык ырыалары сөбүлүүгүн? Мин үксүн оттон туох дьиэ кэргэммин ахтабын, оҕолорбун, оттон дьарыктанан тахсабын, оттон үлэм туһунан. Онно хайдах сибээстээҕити дьоҥҥутун кытта? Билин быдан ордук буолла. Билин телефонтан хаҕалаан интернеккэ тиийэн. Урут өйдүүрбүнэн сурук сурук эрэ кэлэр этэ. Ол үс ыйыгар туох биирдэ иккитэ кэлэн ааһал дьоннор кэллэхтэринэ аҕалаллар этэ. Онтон спутниковай телефон баар буолбутугар уочаратынан кэпсэтэр. Иккилии биирдии мүнүүтэ кэпсэтэллэр этэ, көҥүллүүллэр этэ, ол улахан хаччы этэ оччолорго эмиэ. Ол дьэ туох командировка сылдьан ону эрэ хайда эмит аллаппаттарын гына туох туох буолбатын гына диэн ону харыйаһар Ол бастаан спутниковай сибээс кэлэр эмиэ били хатаан кэпсэппэккэ бастаан биир киһи хаҥарар, онтон били халаах була тиийбитин кэннэ иккис киһи хаҥарыахтаах буолан туох боҕото эрдэттэн уже бэлэмнииллэр. Бастаан хаҥараҕын, оттон кэргэниҥ хаҥарар. Ой дөттүҥ буккулуу боҕото биличэчэлэр олох наһаа ыксаан халлар өйдөөбөттөр. Дьэ үрүт үрүт үрдүөр ону этэ тураллар, аха аха диир. Иннигин аны мүнүүтэбит бүтэн хаалар этэ. Бириэмэҥ бүтэн хаалар. Буолааччы оннук. Эп, дьэ уонна нэһилиэнньэ хаам ордук чугас нэһилиэнньэ ордук чугас киһинэн мин участковай дии саныыбын. Ону бу биһиэхэ Игорь Ефремов кэлэн олорор участковайдар отделларын начальнигын солбуйааччы. Дьон дьэ участковайдарга төһө эрэнэрий билигин? Ити мин кэлин иһиттэхпин участковайдарын аатын иһин билэр дьоннор бааллар дии. Төһө махталлаахтар? Онтон Эрэнэллэр диэххэ сөп билигин холобур. Онно биһи холобур бэйэбит уураахтарбытынан иин нэһилиэнньэ участковый билиэхтээх диэн баар. Холобур именно полиция булаана билигин сырайа булар булаа участковый. Нэһилиэнньэҕэ чугас буолан. Ити урут иин киинэлэр иин бааллар этэ. Низкий участковыйдар иин туһунан холобур ол билин да бар, ону буолуохтаах диэн холобур. Хас биирдии участковый. Ол аата туох быһыытынан Участковай диэн ыал аймаҕа да курдук буолуохтаах. Оттон эмиэ дана сөбүлэһэбин кынан баран биирдээх холобур милицияны уонна участковайгын билбэт буоллаххына олоҕун эмиэ үчүгэй диэбит холобур. Оннук эмиэ биир өрүтэ оннук аха. Биир өрүтэ эмиэ оннук холобур. Сөп, оттон уонна дьэ Уйбаан Белолюбскайы билбэт саха хуоҕа буолуо дии саныыбын. Ол гынан баран бу ис дьыала уорганыгар үлэлиирэ буолуо диэн араһа аҕыйах киһи билэрэ буолуо да? Оннук буолаҕа. Саҥа киирэн үлэлиир. Эн буоллаҕына идэҕэ бэлэмнээх буолууну хааччыйар отдел специалиһа диэн биһи тылбаастаатыбыт. Ол аата эт-хаан өттүнэн бэлэмнэрин көрөр буоллаҕын дии. Онтон бу уопсайынан полиция үлэһиттэрэ эт-хаан өттүнэн уонна бу бэйэтин үлэлэрин толороллоругар маннык бэлэмнээх буолалларын хааччыйыы отдела буолабыт. Онно киирэллэрэ көрөҕүт дуу эбэтэр Онно боллар онтон бастаан ити полицияҕа киирэр баҕалаах кандидаттары эдэр ыччаты холобура эмиэ билигин полиция онтон элбэх сиидэни ааһаллар, бэрэбиэркэни ааһан киирэллэр. Ол онтон биирдэстэрэ биһиэхэ иҥнэллэр. Ол буолар бу эт-хаан өттүнэн бэлэмнэрин быһаарыы диэн. Ол нуормата диэн ити биһиги ГТО-бутуттан быдан туох буолла дии? ГТО-ттан быдан ыарахан буолла дии. Онтон бу коллегаларым эппиттэрин курдук полицейский үлэтэ үрдээх уустук, түүннэри-күнүстэри өрөбүлэ аахсыбакка, бырааһынньыктара аахсыбакка үлэлииллэр. Ол иһин кинилэр эт-хаан өттүнэн эмиэ чигиэн туруктаах буолуохтарын наада. Ол онно олар тутарбытыгар возрастной группанан арахсаллар, бааллаахтар. Но холобур упражнение толороннор, оны толор маннык ыллахтарына холобура киирэллэр диye допуск ылаллар. Уонна хим биир аттестация курдук барар булахтар дьэ отор. Тон сыл аайы, сыл аайы сылга биирдэ обязательно итого занятиялар булаллар. Онно бу хас биирдии сотрудник бары зачет туттараллар. Физическэй бу эт-хаан өттүнэн бэлэмнэрин көрдөрөллөр. Уонна бислетинэн ытыыга, автоматынан ытыыга эмиэ бэлэмнэрин көрдөрөллөр. Сөп. Дьэ мин туох диэн этээри гынабын. Бу маннык эн эппитин курдук эт-хаан өттүнэн чахчы кыахтаах дьоннор баар буоллахтарына биһиги уонна бу биһиги курдук үлэһиттэрдээх буоллахпытына биһиги өлөн-охтон биэриэхпит суоҕа дии саныыбын. Эһиэхэ арааһа номоххо киирбит ити күүстээх диһээккин, ити Дмитрий Алексеев диэн аатырар ГАИ инспектора курдук дьоннору холобурдаабыт буолуохтаахтар. Ону ити Дмитрий Алексеевка чэ тохтуохайын водка диэн ааттаах эбит кини. Оттон ити Дмитрий Алексеев диэн кини уоллаана номоххо биллибитинэн норуот этэринэн буокка диэн. Кини уоллаана биэһин биир сыллаахтан ГАИга үлэлээбит киһи, отуттан тахха үлэлээбит киһи. Кини Бу кини хаарската. Аха, кини бу куоракка проспект хаһайына дииллэр этэ. Дииллэр дьон. Кини учаастага Ленин проспега буолла. Аха, кини учаастага Ленин проспега уонна бастакы светофору регулировкалаабыт кини буолар. Проспект Ленина Аммосова оһаана илиннэн регулировкалыылар эбит. Ибиһэн биис ыллаахтан. Ити водка диэнин баара медин да? Ити водка диэн водка диэн водитель осторожно дорогу контролирует Алексеев дииллэр этэ. Ити билигин даҕаны кыдьаҕа суоппардары тохтото тохтоттоххо наар били водка хайдаҕый этэҥҥэ сылдьар дуо диэн билэллэр. Кини этэҥҥэ сылдьар билигин батта. Билигин этэҥҥэ сылдьар аха. Сааһа хаһа буолта буолуй? Аҕа уон хеттете аҕаһа буолуо да? Оннук курдук аҕа тахыбыта. Оннук буолуохтаах. Аха. 29 сыллаахтар. Эн кинини бэйэҥ билэҕин дуу? Мин буоллаана кинини кытары буолла элбэхтэ алтыһабын. Тоҕо диэтэххэ мин бэйэм пропагандаҕа үлэлиир буоламмын оһуоба кинини элбэхтик көсүһүүлэргэ, бырааһынньыктарга көрсөн кэпсэтэбин. Ити туох диэн баар дитинне? Кини Косыгин кэлэ сырыттаҕына водка стоит диэбиттэригэр соһуйбут аҕай хайдах айылат иһэр дуо диэн ыйыппытын суох норуот инньэ диэн ааттаабыт диэннэр ол аатын дьэ үчүгэйдик быһааран биэрбиттэригэр наһаа сөхпүт үһү уонна дьэ норуот итинник кинини тыктаан ааттаабыт буоллаҕына ол аата чахчы үчүгэй үлэһит эбит диэн эмиэ хайҕаан барбыт диэбиттэр. Үчүгэй үлэһитин дакаастаабыт кэҕэ сыллаахха Москваҕа Олимпиадаҕа баран главный перекрестогы регулировкалаабыт киһи буолар. Оннук. Оттон күүстээх диһээккин туһунан эмиэ оттон бэккэ билэр буоллаххыт дии? Билэн буллаҕым. Күүстээх диһээккин диэн оттон бу милиция үлэһитэ буоларынан биллэр. Ону тэҥэ үрдээх күүстээх киһи буоларын оттон бары хаха дьоно барыта билэр. Ону тэҥэ бу күүстээх дэһээккин бу хаха төрүт оонньуулара сайдыытыгар быраабылла олохтонуутугар эмиэ бастакы быраабылла олохтонуутугар кини сүҥкэн улахан кылаатын киллэрбит, үлэлэспит киһи буолар. Онон мин тус бэйэм бу күүстээх дэһээккин турнирыттан мас тардыһыыга күрэхтиибин саҕалаабытым. Онон үрдээҕин билэбит, биһи Мэҥэ Хаҥаласка Түҥүлүгэ бу дэһээккин күрэхтиһиитин дьэ сыл быһа кэтэһэр буоларбыт. Онтон бу быйылгаттан бу дэһээккин аата Саха Республикатын чемпионатыгар иҥэрилиннэ. Кини аатынан ыытыллар билигин мас тардыһыыга. Онон ити курдук биһи бу милиция үлэһитин күүстээх биһи хаха киһитин аатын үйэтитиигэ эмиэ үрдээх күүскэ үлэлиир. Онон ити иллэҥ кэмҥитигэр хайдах дьарыктанаргыт туһунан, тугунан сөбүлээн дьарыктанаргыт туһунан биһиги реклама кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Олох үһүгэр биэрии бүгүн полиция күнүгэр ананар. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыста истиэҕиҥ. Алло. Алло, истэбит. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Бу биһи Сотников Ааска одноклассниктара. Эҕэрдэлиэхпин баарабыт. Хайа дойдуттан эрийдигит? Бу Дьокуускай куоратта. Мин бу Белолюбский Дима диэн одноклассникабыт. Бу Хааскыбын иккиэн элбэх оҕолоох ыал буолабыт. Буолбут ол бүгүн профессиональнай бырааһынньыгынан эҕэрдэ үстээх кылаас аатыттан. Тугу баҕараҕын? Баҕар баҕарыахпыт этэ. Кэм туох Доруобуйаны, ата уолбут олох үчүгэй доруобуйалаах, бэйэ билэбит. Дьиэ кэргэнигэр дьолу, хоргуну, бу билин киэн туттабыт онно уолбутуна. Эрийэн кэлбиккитигэр махтал. Александр үөрдэ. Биһиги бу манна туох көрөөччүлэр ыйыталлар, туох диэн Полицияҕа түбэһиэх киһи үлэлиэн сөп дуо диэн? Махнах олохуох. Ага. Тоҕо? Психологическай да өттүнэн, эт-хаан да өттүнэн итиннэ барытыгар соответствовать надо. Так просто киирбит дьон боробаланан көрөллөр. Кэлэллэр, миэхэ наһаа элбэх стажер харахпар ааспыта. Мин ОВОДтан кэллэҕим дии, отдел внешней охраны, онно кузница кадров. Онно наһаа элбэх оҕо кэлэллэр, онно хамнас иһин иһин диэн кэлэллэр. А так тууйара диэн олох аҕыйах. Тууйан сылдьыбыт олох аҕыйах. Били испытательный срок диэн ааттыыллар нууччалыы. Итиннэ төһө өр бириэмэни биэрэллэрий? Алта ый биэрэллэр. Онтон төһө элбэх оҕо дьиэ барарый? Олора мин кыайбат үлэм эбит диэн. Ой, Кэлбит оҕоттон аҥардара диэххэ сөп. Аҥардара барар. Аҥардара диэххэ сөп. Кынан баран аастыбыт тилимэ киирэллэр, кынан баран хатаан сылдьыбаттар эмиэ. Иһин биир ыркаталлар, иһин биир дьэ ханна эрэ иһин биир эмтэрийэллэр. Билигин ыччат ордук туга мөлтөҕүй? Олоро эт-хаан өттүнэн мөлтөхтөр эбэтэр психологическай? Эт-хаан өттүнэн мөлтөхтөр диэххэ эмиэ сөп. Потому что холобура биһиэхэ киирэр дьоннор хатаан тардыныахтаахтар, в общем, кыахтаах буолуохтаахтар. Түгэни сүрүөхтээхтэр. Күүс өттүнэн иһин ынырык мөлтөх буолаллар. Билигин компьютерга интербе олорон хаалбыттар быһыылаах, ол олох мөлтөх буолааччылар. Оны сүтэ ити биһи санчааспытыгар доруобуйаннан хорохтор ааспаттар. Улахан аҥаара доруобуйаннан ити сүрэх ыарыта, сиис ыарыта, хааннара утун оннуктара манныктара оннук биһи. Дьону той полиция үлэһитэ буолуом диир оҕо кыра эрдэҕиттэн бэлэмнэниэн бэлэмнэниэн наада төрөппүттэр онно кааллан эмиэ онно доруобай күстээх да буоллахтарына үлэ бэлэмэтин да сүтулуйбаттар. Да, психологический кыайан Олор хассар эрдэттэн киһи хойукка дылы түүннэри иин үллэххэ наада. Выходной иин диэн хук бар буолар. Эһиэнэ нуормата хоҕоле буолла. Ненормированный. Ненормированный. Ол биремэтин ултулбаттар основном. Ити күүс оох күстээх отта кэлэллэр кини. Онно бары тулуйбаттар. Биһи службата эмиэ оннук. Бу мен ППС-ка үлэлиибин. Ол иһин биһиэхэ билин эдэр оҕо ынырык элбэх киирдэ. Онон билин бу алта ыйдарын туохтарын стажировкаларын ааһан ол ааһыахтарын алта иһигэр кинилэргэ били федеральный закону үөрэтиэхтээхтэр, быраабыла, полиция быраабылатын үөрэтиэхтээхтэр, эбээһинэһин үөрэтиэхтээхтэр. Ол иһин билин үөрэтэ дьыла. Онтон алта ый кэнниттэн кинилэри туохтарын ааһаллар, аттестация диэн биһиэхэ. Ол ааспыттарын эрэ дьэ ол кэнниттэн алта ый кэнниттэн өссө дальше көрүллэр кинилэри. Отун ол кэнниттэн өссө биһиэхэ учебный центр диэн баар ЦПД. Ону өссө алта ый ону ааһаллар. Онно дьэ онно знаниялара өссө кэҥэтэллэр. Бистэлиэти, автоматы үөрэтэллэр. Отун барытын знаниялар үрдүүр оннук. Сөп. Антон дьэ итиччэлээх ыарахан үлэттэн хайдах дьэ өрөбүл биэрдэхтэрин хайдах ынньанаҕыт? Биһи отон саха быһыыта дьонноро саха киһи барта саха киһитэ хаама сөбүлүүрэ булт буолла. Тыаҕа, айылҕаҕа, да айылҕа байанай биэрэригэр. Ол мин мин например Бу икки күн илһинньамын ийэбитэр отпускам бириэмэтигэр айылҕа бартын бириэмэбин атаарабын. Балыктыыбын, бултуубун, кустуубун, хаастыыбын, табаарыстарбын кытта. Эн эн бултуургун сөбүлүүгүн Василий хайда хинньанаҕын? Оттон өрөбүл көһүннэҕинэ дьиэ таһыгар үлэ элбэх буолла. Дьиэ кэргэҥин кытта Дьиэ кэргэҥҥин кытары айылҕа таххан сынньаныы. Дьиэ таһыгар үлэ. Эһиги уолаттар эмиэ булт. Оттон биһи ол бултуурбут диэн биһи ол уоппуска эрэ бардахпытына булка барабыт. Оттон бу билигин үлэбит бириэмэтигэр холобур ити биир хууккалаан баран икки хуукка сынньанар игин туохпутугар кэммитигэр биһи куораттан уопсанан вообще тахха бырааппыт суох. Хөп көҥүлэ суох. Билигин ол баҕарбыппыт да иһин биһи кыайан бултуу барар кыаппыт суох, ол иһин бу манна дьиэбитигэр эмиэ дьиэбитигэр тугу эрэ үлэлээн, көмөлөһөн, оҕолору кытта манна дьиэ таһыгар Дьиэҕэ тугу гыныахха сөбүй? Холобура Ол полка хаайыахха сөп. Ол дьиэҕэ эрэ диэн буолбатах. Ол били күн аайы үлэлиир буоллаххына, иһин биир күннээҕи проблемаҥ элбээн иһэр. Ханна эрэ тугу эрэ докумуонун алдьыаххын наада, тугу эрэ ылыаххын наада, туоххун кварплатаҕын төлүөххүн наада, өссө туох эрэ курдук. Александр эйигин те элбэх оҕолооххун диэтилэр. Хас оҕолооххунуй? Билин дьиэ кэргэҥҥэ биэс буолла. Биэс оҕолооххун. Оччоҕуна эн иллэҥ кэмиҥ буола да тун оҕолоргун куһан баран оҕолоргун кытта дьарыктанар буоллаҕыҥ. Оттон оннук олох билин кэнниги кэм олох аҕайах буолла. Били үлэм өрдүнэн дөсө мин дьарыктанабын. Онно элбэх время барар. Оһолен дьиэ кэргэммэр атын кэрэ аҥаарым сөбүлээбэт. Этэр үлэҕэр хуоххун дьарыктанаҕын ол үрдүнэн дөсө ханна эмит күрэхтэһэ барабын. Онтон хаалбытын дөсө ол бултуу дуу, балыктыы дуу бардаххана, оттон биирдэ эмиэ олох олох аҕайахта. Бу чугастыы маннык оҕолорбун эйин кытта тан туох били туох дамбаҕа эйин таххан там ааспыкка хата эмиэ үчүгэй батык түбэһэн балык бөҕө черепахаларбытыгар аһатарбыга диэн бөхпө балыкта. Эһигини чоҕуна дьэ маннык мээнэ дьахтар тулуйбат дьонноро буоллахха титиччэлээх ыарахан үлэлээххит ону таһынан өссө ол иллэҥ да кэмҥитигэр холобура эһиги дьиэҕитигэр эмиэ кыайан сылдьар кыаххыт суох. Билигин буоллаана көрөөччүлэрбит эһигини эҕэрдэлээбиттэрэ ону көрүөҕүҥ. Республика полицейскайдарын күнгүтүнэн ититик истинник ардылыыбыт. Эһэ курдук ыарахан үлэлээхтэргэ улахан дьулууру уонна тулуйууну. Туһалаах үлэлэригэр үтүө доруобуйаны, бары ситиһиини. Баҕарабын эгэ элбэх раскрытиены Уонна элбэх дьоҥҥо үчүгэй дьыаланы оҥордунум. Общественный бэрээдэк харыстааһыҥҥа сүрүн күскүлэрин Дьиэҕитигэр, уокутугар оҕолоргут, аймахтаргыт бары доруобай буолунар. Полиция үлэтэ ыарахан, наһаа ыарахан буола гынан баран семьялаах дьон тулууру, ону үчүгэй олоҕу. Аймахтарбыт онно үлэлииллэр полицияҕа. Онно кинилэргэ буоллаҕына үлэлэригэр үрдүк ситиһиини баҕарабыт уонна баҕа санаалара барыта туоларыгар. Табаарыстарбын эҕэрдэлиэм этэ Саха гаас аатыттан Нестеров Тарааһы, Сибиряков Гераны иһи үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Чолоохто чаҕылхай чыпчааллары онно үлэҕит барыта үчүгэй буолуо. Полицияҕа үлэлиир аймахтарбытын, убайбытын Чурапчыга баар Левин Николай Саввиһы эҕэрдэлиибит. Уонна бырааппын Васильев Виктор Яковлевы эмиэ эҕэрдэлиибит. Үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, эһи үлэҕит сыаналаннын. Уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр эмиэ дьолоһоргун. Поздравляю всех сотрудников полиции. Сейчас пришли новые люди, новые парни и вообще хорошо работают. Вот по участковому прямо лично поздравляю. Как его Гаврил Васильевич, фамилию даже могу посмотреть, забыла. Это вот наш район, центральный. Билгүлдир дьоммун барыларын эҕэрдэлиибин, баҕарабын үрдүк ситиһиилэри, успехов в карьере. Биһиги олохпутун көмүскээччилэри, харыстааччылары олох ис сүрэхпиттэн долгуйан туран эҕэрдэлиибин. Уонна махтанабыт барабыт ааппытыттан. Маннык дьон туһугар үлэлиир, хамсыыр уонна патриоттуу өйдөөх санаалаах дьон баар буоллахтарына биһиги полициябыт салгыы даҕаны сайдыа, тупсуо диэн биһиги эрэнэбит уонна минти этиллибит эҕэрдэлэргэ барыларыгар барытыгар кыттыһабын. Уонна хайа да түгэҥҥэ полиция үрдүк аатын түһэн биэримэҥ, оннук чиэстээхтик үлэлээн-хамсааҥ диэн эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Уонна биэриибит түмүгэр биһиги ытык кырдьаҕаспыт ГАИ бэтэрээнэ Дмитрий Алексеев алгыһынан түмүктүөхпүт. Билиҥҥи эдэр үлэһиттэргэ саамай Кинилэргэ доруобуйа наада. Уонна нэһилиэнньэни кытта хаһан дуннуохха, өрүү билиҥҥи эппитим курдук, өрүү сүбэннэн, эйэлээхтик биир иһит иһиттэн үөскээн тахсыбыт курдук дьоллоохтук, соргулаахтык үлэлииргэ. Алгыс баһа сыаланнын, ытык киһибит тыл.